All right, let's see what this is like in a worship service and maybe pull some examples that'll make more sense. เรามาดูตัวอย่างจริงในบรรยากาศการนมัสการ All right, extreme wide shot. นะครับช็อตแบบ extreme wide นะครับกว้างมากๆ By the way, most of these pictures are from First Baptist Church of Dallas, Texas. ภาพส่วนใหญ่ในนี้ครับมาจากคริสตจักร First Baptist ที่ Dallas. It's where I attend and where Brian previously served in media. นะเป็นคริสตจักรที่ผมนมัสการอยู่นะครับแล้วก็อาจารย์ไบรอันเองก็เคยเป็นหัวหน้าแผนกมีเดียที่นั่น And this is a worship center that was built about 5 years ago. นี่คือรอบนมัสการนะครับเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้ว With great attention to television and broadcasting. ซึ่งเราให้ความสำคัญเป็นอย่างมากกับการถ่ายทอดทำเป็นรายการออกมา The pastor understands very much about communication. และศิษย์พิบาลก็เข้าใจเรื่องของการสื่อสารเป็นอย่างดีมากๆ So you'll see images and they're very beautiful to see. Camera placements will really show what is taking place in the service. เราก็เห็นภาพว่าบรรยากาศต่างๆในรอบนมัสการนั้นเป็นยังไง All right, let's see. I may have to skip a slide. That's not right. Let's go to this one. Here's a full shot. นะครับอันนี้คือ full shot. Before we had the horse as a full shot. This is a full shot of some of the choir members. นะครับนี่คือ full shot นะครับของคณะนักร้อง It's not a close-up of anyone in there. ไม่มีการ close up คนใดเป็นพิเศษ It's not a wide shot. ไม่ใช่เป็นมุมกว้างด้วย But you pretty much fill the screen with people who are singing. แต่ว่าคนที่ร้องเพลงเนี่ยก็เติมเต็มนะครับเฟรมของเราเลย A medium shot would look something like this. นะส่วน medium shot หน้าตาประมาณนี้ It doesn't show everything. นะครับไม่ได้ให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง But it's close enough to begin to see faces. แต่ว่าก็ใกล้พอที่จะเห็นหน้าค่าตาได้ Particularly of the praise team at the front. โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมนมัสการที่อยู่ด้านหน้า Here's a medium close-up. ต่อไปนะครับ medium close up. Okay, look at the framing on that. นะดูการจัดวางเฟรม Now, I will say that the eyes are a little high for my feeling, and the headroom is not enough. สำหรับผมส่วนตัวภาพนี้เนี่ยตาอยู่สูงไปนิดนึงแล้วก็พื้นที่เหนือศีรษะเนี่ยน้อยไปหน่อย However, in the digital world, it's much more accurate when it reaches people's homes than it used to be. ในโลกดิจิตอลนะครับมันก็จะมีความที่ตรงมากขึ้นเวลาออกไปตามสื่อดิจิตอลต่างๆ And so you see more of it with this kind of a headroom. เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะของพื้นที่เหลือแค่นี้ But again, what we said were guidelines, not absolute rules. เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราพูดไปเป็นแค่แนวทางนะครับไม่ใช่เป็นกฎเหล็ก We'll have another illustration, but look at the framing of the pastor. นะครับเป็นตัวอย่างหนึ่งดูการจัดเฟรมของศิษย์พิบาลท่านนี้ Does he have room to talk into? ถามว่าเขามีพื้นที่ไหมว่าเขากำลังพูดกับใครสักคนอยู่ And for us, we look at it and we say, that just looks normal. นะสำหรับเราบอกว่านี่มันปกตินี่ But if it were misframed, it would not look normal. แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจัดเฟรมผิดมันดูไม่ปกติแล้ว We begin to wonder why it looks that way. เราก็จะสงสัยว่าทำไม And now we're thinking about other things than the message that's being delivered. แล้วทำให้เราไปคิดเรื่องอื่นแทนที่จะตั้งใจฟังเทศ Here's another medium close-up of a อีก singer. ตัวอย่างเลยนะครับของช็อตแบบ medium close up. Okay. And here's the famous two-shot. นะต่อไปนะครับ two shot ครับ2 คน of singers. นักร้อง2 คน Now this, I will just say, 2 shots with singers sometimes is very hard. บางครั้งนะฮะ two shot เวลาถ่ายนักร้องเนี่ยมันจะยากนิดนึง Because most of the time they don't stand close together. เพราะบ่อยครั้งเนี่ยเขาไม่ได้ยืนชิดกันมาก And in the 2 shot it puts them more at the edges of the screen. แล้วพอถ่ายเป็น two shot ปุ๊บเนี่ยเขาจะมาอยู่กันเรียกว่าอยู่ริมกันคนละฝั่งของภาพ This isn't too bad, but if it were a little wider, you would be your attention would be drawn to the center of the screen, and they aren't there. นะครับแต่ถ้าเกิดมันถอยมาอีกปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าตรงกลางของจอเนี่ยมันจะโบ๋ไป So 2 shots become a little bit more difficult. เพราะฉะนั้นถ่าย two shot มันจะยากขึ้นมานิดนึง If the people aren't close together. ถ้าคนไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันมากๆ And you know, it's hard for us in our culture to stand real close to each แล้วใน other. วัฒนธรรมของเราบางครั้งจะมายืนชิดกันมากๆมันก็รู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ You know, it feels funny. นะมันรู้สึกตลกนิดนึง It would be fine on a camera. นะฮะแล้วมันก็จะอยู่บนกล้องแบบนั้น Yeah, but if we stood where we were more appropriate, the center would be nothing.
คือยืนชิดเนี่ยครับมันดีสำหรับกล้องแต่พอยืนห่างปุ๊บเนี่ยนะครับพอซูมมาปุ๊บตรงกลางมันโบ So if you were picturing a duet, two people singing, สมมุติเรานึกภาพคนสองคนร้องเพลงด้วยกัน it would be a good idea to ask them to stand closer together when they sing their duet. เพราะฉะนั้นเราจะต้องขอเขาบอกว่าเวลาร้องคู่กันช็อตตรงนี้เนี่ยช่วยยืนชิดกันนิดนึง That way the focus is not on something in the background but upon the two people. เพื่อให้โฟกัสของภาพเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงกลางจอที่มันไม่มีใคร There are some little tricks you can do with your cameras when people are standing farther apart. หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะมีเทคนิคอื่นๆนะครับที่สามารถทำได้เวลาเราจะถ่ายคนสองคนที่ไม่ได้ยืนใกล้กัน You have a camera off to the side here. เช่นถ่ายมาจากด้านข้าง Almost like that over-the-shoulder shot we were talking about. คล้ายๆกับช็อตข้ามไหล่ที่เราคุยก่อนหน้านี้ It in essence kind of pushes the people closer together in the scene. แต่ด้วยมุมแบบนั้นเนี่ยมันทำให้มองเห็นคนสองคนอยู่ใกล้กันมากขึ้น We'll simulate that. We're staying apart. เช่นเรายืนอยู่ห่างกันแบบนี้ใช่ไหมฮะ But now do we look closer together? แต่ตอนนี้จากมุมของคุณดูใกล้ขึ้นไหม There's no gap between us. ดูมันไม่เห็นช่องโหว่ที่เกิดขึ้น So with the camera off to the side, เพราะฉะนั้น tends to push them closer together. การที่มีกล้องด้านข้างเนี่ยมันจะช่วยให้มองเห็นคนที่อยู่ไกลเนี่ยใกล้กันมากขึ้น Alright, that makes sense? ฟังเข้าใจใช่ไหมฮะ Good. Okay, reverse shot. ต่อมานะครับมุม reverse That's not a true reverse shot. You're not exactly behind the pastor with อัน the นี้มัน shot. ก็ไม่ได้ reverse จริงๆนะฮะคือมันเป็นช็อตที่เราไม่ได้ยืนอยู่หลังสบเป๊ะ But it's enough behind the pastor to see the congregation there. แต่มันก็อยู่หลังมากพอที่จะเห็นภาพบรรยากาศของที่ประชุม And kind of like that establishing shot or wide shot, it helps the viewer at home get a sense of where things are in the room. เราคล้ายๆช็อต establish ช็อตตั้งต้นนะครับซึ่งทำให้คนที่บ้านเนี่ยเขารู้สึกว่าได้มีส่วนร่วมในบรรยากาศภาพรวมของที่ประชุม Okay. All right. And then looking room. นะครับ looking room คือพื้นที่สำหรับการมองออกไป Again, the pastor is doing a good job staying in the right part of the frame. นะครับศิริบาลคนนี้นะครับดีมากครับยืนถูกจุด Or rather, the camera person is นะ doing the หรือ right ไม่รู้ว่ามุมกล้องทำได้ดีก็ว่ากัน He's in the right place. He's got looking room. It makes sense. นะครับเขาอยู่ในที่ที่ถูกต้องนะครับมีพื้นที่ที่ท่านจะมองออกไป If you go to the other side, หรืออีกด้านหนึ่ง you have to move. Now, here's something that's kind of fun. It's when we talk about the leading room or the looking room. พอเราพูดถึงไอ้ leading room หรือ looking room เนี่ยมันมีอีกสิ่งหนึ่งที่มันน่าตลกนิดหนึ่ง Imagine, if you will, a camera frame and here, okay? สมมุติเราอยู่ตรงนี้นะครับเฟรมกล้องจับมาตามที่อาจารย์ทำให้ดู You got a good imagination? นะต้องคิดภาพตามนิดหนึ่ง All right, imagine there is that camera frame. สมมุติมีเฟรมกล้องนะครับจับอาจารย์ And รออยู่ we're using one camera back there. เรามีกล้องหนึ่งอยู่ข้างหลัง And they're following me as I walk along. ขณะที่อาจารย์เดินกล้องก็แผ่นตามไป If they're doing it right, they're putting more room in front of me. ถ้าเขาทำถูกเนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่อยู่เหลือข้างหน้าอาจารย์ต่อไป And it's tracks in front of me. แล้วมันก็จะเปิดพื้นที่ตามมาเรื่อย And then being a tricky pastor, I jump around and turn the ๆและสมม other ติ way. บางคนนะครับเคลื่อนไหวมากหันไปอีกทางหนึ่งทันที And I start walking off this way. เดินเปลี่ยนทิศไปอีกทางหนึ่ง What should the camera operator do? คนถ่ายควรจะทำยังไงครับ What? ทำไงครับ Move over, pan over, นะแผ่นตามไปถูกไหม and move in front. แผ่นเปลี่ยนไปอีกข้างหนึ่ง Give the pastor room to walk into เพื่อ that. ให้สบมีพื้นที่ในการเดินกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง That makes sense? นะทำไหมครับ Frankly, the times I run camera, that's really kind of funny. นะครับคือบอกเลยช่วงที่ผมคุมคิวกล้องเนี่ยสนุกมาก These guys are running camera. I'll give them a good job here. Because pastors, I think they practice being tricky. นะครับคือบางครั้งนะสบซ้อมมาหรือเปล่าซ้อมมากวนทีมกล้องหรือเปล่าเนี่ย Several walk in this way and then เดินอยู่ suddenly, ดีๆเปลี่ยนไปเลยอีกทางหนึ่ง and the cameraman, he's sitting here, and all of a sudden the pastor's out of the frame. นะครับคือสบอยู่ดีปุ๊บหายไปจากเฟรมกล้อง They're just tricky like that. นะครับคือบางครั้งมันก็ซับซ้อนอย่างนั้นแหละครับ They think up little tricks to do to bother the media people. นะครับคือสพเนี่ยโอ้โหไปคิดสรรหามาอย่างไรไม่รู้วิธีการที่ทำให้เราหงุดหงิดได้ I was directing one time, and we had a visiting speaker. ครั้งหนึ่งนะครับมีนักเทศรับเชิญมา We had him in a close-up เราก็ถ่าย close up อยู่ดี from his waist ๆนะครับจากเอวขึ้นมานะครับ
the camera operator kind of blinked or maybe looked off just momentarily. แล้วคนที่เป็นมือกล้องนะครับก็อาจจะละสายตาเผลอไปแป๊บเดียว Just as the speaker dropped to his knees out of his camera frame. อยู่ดีๆนะครับนักเทศก็คุกเข่าลงไปหลุดหายจากเฟรมเลย He looked back to his feet, found there was no pastor there. นะครับคือพอหันมามองกล้องปุ๊บเฮ้ยสบหาย He hunted over here. นะครับหันไปทางซ้ายไม่เจอหันไปขวาไม่เจอ Still no pastor he could find. นะครับสบหายไปไหนแล้วไม่รู้ Maybe he thought the rapture had come. นะครับพระเยซูมารับไปหรือยังก็ไม่รู้ I was directing, and fortunately, I had a camera that was wider on the shot. นะผมเองเป็นคนคุมกล้องอยู่แล้วพอดีมันมีอีกกล้องหนึ่งที่เป็นมุมกว้าง Pretty quickly switched to that so you could see the speaker on his knees. ก็เลยต้องรีบเปลี่ยนกล้องไปเป็นกล้องนั้นนะครับเพื่อที่จะเห็นภาพสบนักเทศเนี่ยคุกเข่า I told the cameraman. แล้วก็บอกมือกล้องคนนั้น No, he didn't disappear. บอกว่าใจเย็นสบไม่หายอาจารย์จะไม่หายยังอยู่ Does anybody know what that camera operator should have done? นะครับแล้วก็บอกเขาว่าจริงๆเมื่อกี้ควรจะทำยังไง To the left or to the right? นะครับอย่าเพิ่งรีบใจร้อนรีบแพนซ้ายแพนขวา Anybody got an idea of what he could have done that would have helped? คิดว่าถ้าคุณเป็นมือกล้องคนนั้นเนี่ยคุณควรจะทำยังไง Zoom out. ซูมออกมา Widen the shot. นะครับทำช็อตที่กว้างขึ้น And as he widened out, he would have found the man on his knees. แล้วพอซูมเอาออกมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะเจอสบคุกเข่าอยู่เอง Some churches, maybe some here, have only one camera that you're แต่ using. สำหรับบางคริสตจักรเรามีกล้องเดียวใช่ไหมครับ And when you move, it has to be slow and smooth, เพ right? ราะฉะนั้นเวลาเราขยับเนี่ยมันต้องค่อยๆท If that happened to you, the thing to do would be to zoom out. ำเพราะฉะนั้นถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเรานะครับสิ่งที่ทำได้ก็คือซูมออกมา When you begin to see his head at the bottom of your frame, you begin to tilt down. นะครับแล้วพอเริ่มเห็นศีรษะของอาจารย์คุกเข่าอยู่ก็ค่อยๆแผ่นกล้องต่ำลง Just like you meant to do that. นะเหมือนกับว่าเราตั้งใจท And the people at home, ำแล้วคนที่อยู่บ้านนะครับ it happens so quickly they won't think about it. นะครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นรวดเร็วมากเขาคิดตามเราไม่ทันหรอก But I know it can be tricky. นะครับมันอาจจะซับซ้อนนิดนึงนะฮะ All right, let's see some of these shot sequences in action. Now, ต่อมาเราดูเรื่องของลำดับ there's นะ some ครับ audio here, and I don't think it'll come through the room. I don't know. Is it coming through the room? Will it? I don't think so. I'll put a microphone down here. It's not absolutely essential, but it would be helpful for คือ you. ด้วยข้อจำกัดทางเทคนิคนะฮะเราไม่สามารถเอาเสียงออกลำโพงได้เดี๋ยวจะเอาไมค์จ่อนะครับ All right, we'll take a look at this. ดูวิดีโอนี้ด้วยกัน Complete joy. God knows exactly what you need to be happy, and there's not going to be anything lacking in heaven, the Bible tells us. From the new campus of First Baptist Church in downtown Dallas, this is Pathway to Victory with best-selling author, Bible teacher, and pastor, Dr. Robert Jeffress. Hi, I'm Robert Jeffress, and welcome again to Pathway to Victory. Today we're looking at every believer's promise for eternity, heaven. What is heaven going to be like? Are we going to know one another in heaven? Is heaven an actual location or a state of mind? Am I going to have a body or just a spirit? Well, people have lots of questions about this place called heaven. So today I invite you to take your Bibles and join me as we discover the truth about heaven. Today, there is a great deal of interest in our culture about the subject of heaven. You see that interest manifested in some of the best-selling books on the bestsellers list that deal with the subject of heaven. Books like Heaven is for Real and the upcoming movie version of that book. Many of these books use so-called near-death experiences to try to fill in the blanks about what heaven is like. Why is that necessary, some people feel, to give more detail about heaven? Well, some people actually believe the Bible shortchanges us on the information that it gives us about heaven. And so some people feel called by God to answer questions that apparently the Bible doesn't answer. Which begs the question, why doesn't the Bible tell us more
about the eternal state for believers. It's true that the Bible mentions heaven more than 550 times in the Old and New Testaments. But frankly, many of the questions we have about heaven aren't found in the Bible. Perhaps God, knowing our finite minds, realizes we're not capable of grasping all of the truths about heaven. Or perhaps God realizes that if we really knew what awaits us as believers on the other side of the grave, we'd have very difficult time concentrating on our present responsibilities. We would be like that child seated for dinner with a plate of roast beef, carrots, and spinach in front of him. And to the side of the plate is a bowl of Bluebell ice cream with chocolate syrup and whipped cream on it. A child would have difficulty. I'd have difficulty concentrating on eating my meal if I saw that dessert right there beside me. Maybe that's the way it is with God. Maybe God knows if we really knew all of the great things He has planned for us, we couldn't stand to live in this life. We'd be ready to get to the next life. Okay, you see a lot of those shots come through there. เราเห็นไหมฮะช็อตต่างๆที่พูดไปปรากฏขึ้นในวิดีโอนี้ Now there is a various styles of sequencing those shots. แล้วมันจะมีเรื่องของการลำดับภาพช็อตแบบ And ต่าง there's some general rules on how you should do it. ๆนะครับแล้วก็มันมีกฎพื้นฐานทั่วไปว่าเราควรจะทำยังไง There are rules that can be broken. นะครับซึ่งกฎต่างๆพวกนี้นะครับสามารถแหกกฎได้หมดเลย But one of the reasons that I wanted to start you off on basics is it's better to know the rules แต่ว่าน่าจะมีกฎสักนิดนึงแทนที่จะไม่มีกฎอะไรเลยให้กับเรา before you break the rules. ก่อนที่เรานั้นจะออกนอกกฎของเรา Know why those rules are there. ทำไมต้องมีกฎด้วย And then know what it means if you break those rules. แล้วการที่เราออกนอกกฎเกณฑ์ต่างๆเหล่านั้นมันคืออะไร So generally speaking, โดยทั่วไปนะครับ I'll get rid of that. Generally speaking, โดยทั่วไปเนี่ย you don't go from an extreme wide shot to a tight close-up. เราจะไม่กระโดดจากช็อตมุมกว้างมากๆเนี่ยไปสู่ close up Because it's too jolting for the viewer. เพราะว่าสำหรับคนดูครับมันเป็นการก้าวกระโดดเกินไป It's such a wide shot and then all of a sudden, boom! คือตอนแรกกว้างมากๆแล้วก็แคบลงไปเลย Someone's right in your face. นะครับไปอยู่เจาะหน้าเลย And you weren't prepared for that. เราไม่ได้เตรียมพร้อม Distraction. นะครับเสียสมาธิแล้ว So generally speaking, you step it in a little bit at a time. โดยทั่วไปเนี่ยเราค่อยๆก้าวเข้าไปทีละนิด Maybe from a wide shot to a medium shot. จากช็อตมุมกว้างไปสู่มุมกลาง A medium shot to a full shot. มุมกลางไปสู่มุมเต็ม A full shot to a close-up. มุมเต็มไปสู่ close up Then you might back off a little. แล้วก็ถอยกลับมานิดหนึ่ง And then back into a close-up. แล้วก็กลับเข้าไป close up ใหม่ And that sequencing does not jolt or startle the viewer with those shots. การลำดับภาพเหตุการณ์แบบนี้มันทำให้คนดูเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันกระตุกหรือว่าเสียสมาธิ You can break those rules. เราอาจจะสามารถออกนอกกฎเหล่านี้ได้ But you do it at the peril of causing a distraction for the viewer. แต่ถ้าเราทำให้เราจำไว้ว่ามันอาจจะสร้างความเบี่ยงเบนความสนใจให้คนดู I will say it's easier to go from a close-up to a wide shot than it is from a wide shot to a close-up. อาจจะบอกได้ว่าจาก close up เนี่ยถอยมาเป็น wide เลยเนี่ยก็ยังโอเคกว่าจาก wide เข้าไป close up Because that's expanding the view and it's not jolting to your eye to see that. เพราะเป็นการแค่ขยายมุมมองให้กว้างขึ้นมันไม่ใช่อยู่ๆแบบโผล่หน้าใครก็ไม่รู้ขึ้นมา Also, generally speaking, you don't go from the same shot, like a close-up shot from this angle. แล้วเช่นเดียวกันเราจะไม่ต่อเนื่องนะครับช็อตประเภทเดียวกันจากมุมหนึ่ง To the same shot from this angle. ไปเป็นช็อตประเภทเดียวกันจากอีกมุมหนึ่ง In film, we've adopted a film term and it's called a jump cut. นะครับคือถ้าในภาษาภาพยนตร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจัมป์คัทคือช็อตการคัทแบบกระโดด And the effect of it is that the pastor just suddenly เพราะมันจะให้ความรู้สึกเหมือนว่าสบเนี่ยอยู่ๆเนี่ยเปลี่ยนทิศที่อยู่ It's startling to your eyes. นะครับแล้วมันมีผลต่อมุมมองสายตาของเรา It takes a moment to kind of reorient yourself. แล้วเหมือนกับคนดูนะครับจะต้องใช้เวลานิดนึงในการที่ปรับความคิดใหม่ In fact, if you're not watching very closely, you know something happened, but you don't know what happened. หรือถ้าเกิดบางคนไม่ตั้งใจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นแต่ไม่รู้อะไร The shot's similar to the other one, but it's different.
นะคือภาพมันคล้ายๆกันแต่มันไม่เหมือนกันอ่ะ And it looks odd. แล้วมันก็รู้สึกแปลก That's a distraction. ๆนั่นคือการทำให้คนเสียสมาธิ Those are some general rules that we like to follow most of the time so that the viewer at home is brought along in a way that communicates well. นั่นก็เป็นกฎพื้นฐานกว้างๆโดยทั่วไปที่เราจะทำให้คนที่รับชมอยู่ทางบ้านหรือออนไลน์เนี่ยเขาไม่เสียสมาธิในการรับชมกับเรา By the way, there's another thought on the video or the streaming if you have multiple cameras. นะครับแล้วก็สำหรับคนที่มีการถ่ายวิดีโอหรือสตรีมมิ่งโดยมีกล้องหลายตัวนะครับ You generally don't just use a close-up of the pastor for the whole time he's speaking. เราก็ไม่ควรจะใช้มุม close up เสียพิบาลตลอดเวลาที่ท่านเทศน์ Generally. โดยทั่วๆไป Because if you were sitting in that worship service, สมมุติว่าเรานั่งอยู่ในรอบนมัสการตรงนั้น you would not fix your eyes totally on the pastor never moving down. เราเองจะไม่สามารถจับตามองเสียพิบาลได้ตลอดเวลาว่าเขาขยับไปทางไหนบ้าง Unless he hypnotized you and you were in a trance. นะครับนอกจากสวสะกดจิตเรานะฮะ What will you do? In fact, I see some of you doing it right now. นะครับแล้วเราควรจะทำไงฮะ You look around. เรามองไปรอบ You look over here. ๆเรามองซ้ายบ้าง You kind of get a sense of the room again. เรามาดูบรรยากาศห้องอีกครั้งหนึ่งสิ The people around you. ดูคนรอบข้างเราเป็นยังไง And then you come back and look at me. แล้วเราก็ถอยกลับมาอีก I hope you would. Okay. But you try to simulate that with your camera movement. เราพยายามจะเรียนแบบชีวิตจริงของเราเนี่ยด้วยการใช้กล้อง You give the person watching online a little relief from just staring at the image of the pastor. เราทำให้คนที่ดูออนไลน์เนี่ยเขาคลายเครียดบ้างครับจากการแพนกล้องไปที่ทางอื่นบ้าง It gives them time to take a little bit of a breath. ให้เขาได้หายใจบ้าง It reorients them to the size of the room. นะครับพาเขาไปดูมุมอื่นของ The ห้องบ้าง fact that other people are there. นะว่ามีคนอื่นฟังเทศอยู่พร้อมกับเราด้วยนะ And that reorientation keeps them engaged more. แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเหมือนกับว่าได้ปรับความคิดเขาอยู่ตลอด Now, what we were talking about and what you were seeing here was what was done for online สิ่งที่เราพูดมานะครับคือสิ่งที่จะทำของสำหรับทั้งออนไลน์ broadcast. หรือแม้กระทั่งการถ่ายทอดกระจายสัญญาณทั่วไป How many of you have what we would call image mag in your service, a big screen in your service? ใครบ้างที่เวลาเรามีรอบนมัสการแล้วเรามีการฉายภาพขึ้นจอไปพร้อมกัน Okay, generally speaking, โดยทั่วไปนะครับ if, for instance, again, the pastor is speaking, เซนสีมากำลังพูดอยู่ you're going to generally stay on one shot. เราเองนะครับก็จะมักจะแช่อยู่เป็นช็อตแบบเดียว You might make some adjustments, but on that big screen in the room, เราอาจจะมีการปรับอะไรบ้างแต่บนจอใหญ่ที่เป็นวิดีโอขึ้นไปเนี่ย the idea is to magnify the pastor's face so it communicates well. เป้าหมายก็คือว่าขยายสิ่งที่ศิริบาลพูดหน้าตาของท่านให้มันสามารถเข้าถึงคนได้ชัดขึ้น It's called image mag because it means image magnification. ก็คือเป็นการขยายภาพให้ใหญ่ขึ้น If you do big wide shots all the time, it would be image reduction. เพราะถ้าเกิดเราฉายภาพขึ้นจอบนเวทีไปแล้วเราทำในมุมกว้างตลอดเนี่ยมันกลายเป็นว่าภาพมันจะดูเล็กลง And so you treat what you send to that image mag screen in the church differently than you would what's going down the line. เพราะฉะนั้นการเลือกภาพสำหรับฉายขึ้นจอในห้องประชุมกับภาพที่ฉายออกไปยังข้างนอกเนี่ยก็เป็นภาพคนละภาพกัน You saw an image of a control room. เราอาจจะเห็นภาพใช่ไหมครับห้องคอนโทรล There it's in First Baptist Dallas. They actually do 2 productions at the same time. เรามีทีมโปรดักชั่น2 ทีมพร้อมๆกันในห้องนั้น One of them is the production that goes upon the screens in the worship center. ทีมหนึ่งนะครับตัดภาพขึ้นบนจอในห้องประชุม They have a different equipment as far as switchers and graphics and what goes down the line. มีสวิตเชอร์มีเครื่องมือกราฟิกต่างๆสำหรับ And they have 2 different directors. นะครับอีกชุดหนึ่งสำหรับออนไลน์แล้วก็มีผู้กำกับ2 คนแยกกัน Because what they're doing is not the same. เพราะว่าสิ่งที่เขาทำทั้ง2 ทีมนั้นไม่เหมือนกัน So if you're doing image mag เพราะฉะนั้นคนที่ทำภาพขึ้นจอในห้อง and you're trying to make it for online, แล้วจะเอาภาพเดียวกันไปขึ้นออนไลน์ you're going to have to make some compromises somewhere. เราก็ต้องมีความยืดหยุ่นในบางเรื่องออกไป Your goal is to, whatever venue, whether it's in the room or out, to communicate the very best you can.
แต่เป้าหมายของเราคือทำยังไงให้สื่อสารไปได้ดีที่สุด But it may be a challenge if you have to do both with just one system. นะครับแต่ว่าบางท่านอาจจะเป็นเรื่องท้าทายที่เราจะต้องทำทั้งสองด้านในเวลาเดียวกัน Alright, questions? มีคำถามไหมครับ Have questions? Okay, what if we have one camera? What kind of shot should we use most of the time? คือถามว่าสมมติถ้าเรามีกล้องเดียวฮะแล้วมันเลือกได้แค่ช็อตเดียวเท่านั้นเนี่ยเราจะได้ช็อตแบบ What camera? Yes. What kind of shot would you use the most time? If you're going online or you're doing it to record, นะครับสมมติถ้าเรายิงออนไลน์นะครับหรือว่าเรากำลังถ่ายเพื่อบันทึก you want to be closer up more than you want to be wide. เราเองก็จะเน้นช็อตที่มัน close up มากกว่ามุมกว้าง But again, you can't stay there all the time. แต่เราก็ไม่สามารถแช่อยู่อย่างนั้นตลอดเวลาได้ Some of the shots that you saw of First Baptist Dallas, a wide shot, actually showed the title to the sermon on the graphics. นะเพราะถ้าเราเห็นนะครับอย่างของ First Baptist บางครั้งก็มีการขั้นด้วยชื่อคำเทศนา And they use that to help communicate. นะใช้สิ่งนี้นะครับเพื่อที่จะสื่อสาร But television is by and large a close-up medium. นะแต่ว่าสื่อที่โทรทัศน์เนี่ยส่วนใหญ่เป็นสื่อที่จะใช้ close up เป็นหลัก Until the big screens for home came along, flat screens, Western movies or movies that showed a lot of scenery didn't look all that good on little bitty screens. คือจนกระทั่งมันเริ่มมีทีวีจอแบนจอยักษ์ขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าหนังที่ทำต่างๆในอดีตเนี่ยมันดูไม่สวยแล้วบนทีวีจอที่มันเป็นสมัยใหม่มากขึ้น In fact, they don't look good on these screens. หรือแม้กระทั่งดูในจอโทรศัพท์ก็ดูไม่ดีด้วยซ้ำ The Alps, the mountains in Switzerland don't look all that impressive on this little screen. นะฉากนะครับภูเขาแอลป์นะครับในสวิตเซอร์แลนด์พอมาดูในจอเล็กๆมันก็ไม่ได้สวยมาก But close-ups of individuals work real well. แต่ว่าฉาก close up ต่างๆมันกลับดูดีกว่า So generally, even with one camera, you're wanting to stay in generally closer rather than wider. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีกล้องเดียวนะครับให้เลือกเอามุม close up ไว้มากกว่ามุมกว้าง And if your pastor or singer is stationary and not moving a lot, you can get it a little closer. แล้วถ้าเกิดศิลปินของเราเนี่ยไม่ขยับเยอะยิ่งใกล้ไปได้อีก Okay? โอเคไหมครับ Any other questions? คำถามครับถามได้เลย All right, now you know exactly what to do, right? นะแปลว่าทุกคนรู้แล้วใช่ไหมครับว่าจะต้องออกไปทำอะไรโอเคถามได้ครับโอเคข้างหลังมีไมค์อีกสักตัวไหมคำถามOkay. What about when we sequence the shot? What should be like? Do we have any rules about the duration of each shot? How long? How quick should we move from one shot to another? Yes, and again, they're guidelines more than they are hard ก็ rules. มีบ้างนะฮะแต่ก็เป็นแนวทางเหมือนกันไม่ใช่เป็นกฎเหล็ก You can stay on a medium shot of an individual longer than you can stay on an extreme close-up. คือมีเดียมช็อตเนี่ยจะอยู่ได้นานกว่าพวกช็อต close up That extreme close-up or that close-up is a little intense. ไอ้ที่ close up เนี่ยมันจะดูเครียด Now, if it's a particular time in the service, if the pastor is praying, you might want to stay longer on that close-up. But generally speaking, a medium shot or a waist shot, you could stay on longer than a close-up. ยกเว้นช่วงเวลาพิเศษจริงๆสวกำลังนำอธิษฐานหรือบางอย่างอาจจะแค่ close up ได้นานแต่โดยทั่วไปนะครับใช้ medium shot In a sense, you can stay on a wide shot longer. หรือบางครั้งเราจะอยู่ในช็อตมุมกว้างได้นานขึ้น But frankly, it's not very interesting. แต่มันก็จะพอไปสักพักมันจะเริ่มน่าเบื่อแล้ว That's why we call it sometimes an establishing shot. เราจึงเรียกว่าเป็นช็อตตั้งต้นนะฮะ The wide shot establishes what the room looks like. คือมันแค่ตั้งต้นสร้างบรรยากาศภาพรวมให้คนเห็นว่าบรรยากาศวันนี้ประมาณนี้ But that doesn't really take very long. แต่มันใช้เวลาไม่นานหรอก And once you've seen it and looked at it for a few seconds, พอเราเริ่มเห็นเราสัมผัสได้สักครู่หนึ่ง then you can go back in and picture things in a more close-up way. เราก็จะเริ่มต้นกลับไปเน้น close up เป็นหลัก There may be reasons to stay on a wider shot. นะบางทีอาจจะมีเหตุผลพิเศษที่เราจะใช้ช็อต wide ช็อตกว้างมากขึ้น But again, television is a close-up medium. The wide shot doesn't communicate as well as something that is closer to medium แต่ shot. ยังไงตามนะสื่อทีวีต่างๆเนี่ยเป็นสื่อที่เหมาะสำหรับการ close up
มากกว่าที่จะใช้สำหรับมุมกว้างต่าง Many years ago, when I started directing church services for television, เมื่อหลายปีก่อนนะที่ผมเริ่มต้นเข้ามากำกับดูแลสื่อของคริสตจักร I got a tablet of paper. นะครับจะต้องมีกระดาษเป็นแผ่นใหญ่เลย I got a stopwatch. นะครับแล้วต้องมีนาฬิกาจับเวลาเลยนะ I got my pen. มีปากกาด้วย And I watched Billy Graham crusade. แล้วดูรายการของบิลลี่แกรแฮม And I watched and I timed how long they would stay on shot. แล้วผมจับเวลาเลยครับเขาใช้เวลากับแต่ละช็อตเนี่ยกี่นาทีกี่วินาที They didn't do it the exact same way every time. แล้วทุกครั้งเขาก็ไม่ได้ทำแบบเหมือนกันหมด But you get a sense of what they're doing by timing it. แต่เราจะเริ่มคาดเดาได้ว่าเขาจะทำอะไรบ้างจากการที่เราเริ่มจับเวลาและทำงาน Have you seen the Billy Graham crusade? เราเคยดูรายการถ่ายทอดของบิลลี่แกรแฮมอะไรพวกนี้ไหมฮะงานใหญ่ They'll go back to a wide shot, and if they're in a stadium, the camera will pan across to show you how many people there are. นะครับเขาจะมีช็อตกว้างนะครับถ่ายไปยังบรรยากาศในสนามกีฬาให้เราเห็นว่าคนมีเยอะขนาดไหน But once it's done that, which may be 20 seconds, แต่เขาจะทำแค่นั้นแค่20 วิ then it goes back into Billy Graham speaking. กลับไปหน้าอาจารย์บิลลี่แกรแฮมใหม่ And it may be a full shot, บางทีก็กลับมาเป็นฟูลช็อต and that could last a minute or so. นะครับบางทีก็กลับมาหลังจากนั้นนาทีหนึ่ง And then a closer shot. แล้วก็มา close ช็อตที่ใกล้เข้ามาอีก Then maybe a reverse shot to show the people listening to him. นะครับบางทีก็เป็นคนที่ฉายมาที่คนที่กำลังตั้งใจฟังเทศ And I would say find a really good-looking service or experience like that. คำแนะนำก็คือว่าไปหาดูนะครับวิดีโอรอบนมัสการในที่ต่างๆ Now the danger with that is today I think people cut the picture too quickly. สิ่งที่เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าปัจจุบันเนี่ยคนมักจะตัดภาพเร็วเกินไป They're changing the picture too often. นะเปลี่ยนบ่อยไป I know I'm old. ผมรู้ว่าผมแก่แล้วนะฮะ Old school, old style. นะแก่แล้วนะครับวิธีคิดอาจจะโบราณนิดนึง But what I want to see is that person communicating to me. แต่สิ่งที่อยากเห็นก็คือว่าคนนั้นกำลังสื่อสารให้กับผม Not see them from 4 different angles quickly. นะฮะไม่ได้เห็นนักเทศใน4มุมด้วยความรวดเร็ว And if they're communicating with me, และถ้าเกิดเขากำลังสื่อสารกับผม I may not need to change the shot very quickly. ผมเองอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนช็อตบ่อยขนาดนั้นก็ได้ Again, general guidelines. นะอีกครั้งเลยนะครับนี่เป็นแค่แนวทางคร่าวๆ Okay, I hope this is a help, and it's kind of like laying a foundation to build a building. ก็หวังว่าเรื่องนี้นะครับจะช่วยเราในการที่วางรากฐานสำหรับสร้างตึกต่อไป If you get the foundation right, the rest of the building is going to be much better. ถ้ามีรากฐานที่ดีนะครับที่เหลือมันดีหมด If you understand the basics we've talked about today, the rest of the production will be much ถ้าเรา better. เข้าใจพื้นฐานวันนี้นะครับต่อไปในเรื่องของการทำโปรดักชันมันจะง่ายหน่อย All right, thank you for not falling asleep and ขอบคุณ not. ทุกคนนะครับที่ไม่หลับไม่ตายนะฮะ All right, I think we have a short break, นะครับเดี๋ยวเราก็จะมี and then เบรก finally we'll be back. นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไป So we break open the walls of the church เราทุบประตูกำแพงคริสตจักรออก through technology. ด้วยเทคโนโลยี That's a pretty good reason to invest in technology. นั่นเป็นเหตุผลที่ดีมากที่เราจะลงทุนในเทคโนโลยี Just ask your pastor คุยกับศิษย์บาลของเรา if he's content with preaching to 80 people, ว่าท่านพอใจไหมกับการเทศนาให้คน80คนหน้าเดิมฟังไปเรื่อย or would he like the ability to preach to 1,000 people? ๆหรือเราอยากจะเทศนาให้กับคนนับพันคนได้ฟัง I think I know what the answer is. คิดว่าเรารู้คำตอบนี้